Baik, tema man banta nina erbahan perdamen, ya. E maka narasumberta sekali enda emkap Pendeta Peranti, ya. Beru Sembiring, orang yang cukup tidak asing di Medan Kampung Lalang. Silakan, Dek. Ya, bujur. Jadi langsung saja ogeken kami bahan si enggo pesikap kami. Secara khusus, materi wari si pepituken enda, i bas kerina rangkaian Pekan Penatalayanen 2025, banci kataken sebagai puncak praksis iman si man lakonken kerina warga Kristen GBKP, sue ras palas-palas Alkitabiah si enggo ialoken i bas wari-wari si peenemken. E maka ilaksanaken i bas bentuk meditasi guna mencapai aspek afeksi ntah pe perasaan, si niarapken banci mereken daya dorong warga jemaat guna nggeluh selaku ajar-ajar Jesus, si erbahan perdamen i bas konteks geluh masing-masing. Amin bage gia maka tetap perlu pendalamen pengertin teks enda gelah banci seh ku bas aspek perasaan kai si nu ate ibangun sue ras sura-sura Tuhan kerna si enda. E maka ibengketi kita ku bas tafsiren teks si pertama ndai i bas invokasio ya, ogena arah Jesaya 52 ayat 7a. Konteks teks enda, situasi bas paksa e sangana i bas konteks pemulihen kenca pembuangen i Babil. Bangsa e paksa ertedeh ate nandangi pembebasen ras pemulihen i bas tanehna. Jesaya i jenda selaku nabi si maba tenah pedah Dibata, i tengah-tengah kiniseran umat, mereken pengarapen ras pengapul. Janah Jesaya pe ernubuat kerna kerehen Mesias si denggo reh selaku Berita Si Mehuli e. Ia me denggo si mbebasken ras mereken dame si tuhu-tuhu man bangsana. E maka ku bas eksegese teks, i bas ogenta ndai itulisken, seh kal riahna ukur ngidahsa di bas bahasa Indonesia, betapa indah kelihatan. Terjemahen enda nuduhken sada penatapen si tuhu-tuhu mehuli ras enggo ndekah itimai. Kerehen si maba berita em sada kejadin si tuhu-tuhu penting. Si selanjutna i bas teks e lit isuratken persuruhen reh, ntah pe pembawa berita. Bas kerajaan-kerajaan si lit i bas jaman e, lit persuruhen si dahinna ikut mengawasi peperangen. Dikune menang bas pertempuren maka persuruhen e kiam ia asa terna, banci pe make kuda, mulih ku benteng si ndeherna ntah ku ibu kota, guna meritaken berita kemenangen, gelah kerina rakyat meteh dingen ersurak. Dauh-dauh nari pe ia enggo erberita. Arah perkiamna e pe, pengawas enggo ngangka maka si ibabana e berita si mehuli. Persuruhen e megati ka igelari nabi i bas tradisi Israel. E maka i bas selanjutna lit isuratken i je reh ngepari deleng-deleng ntah pe dari puncak-puncak gunung. Enda nuduhken berita si ibaba e ndalani dalan si la menukah, tapi teridah nge bas pengujungna kai berita e. Jenari berita perdamen ntah pe mengabarkan berita damai. Jadi berita si ibabana e mahanca anak kuta lanai mbiar ras meriah, sebab berita e berita perdamen, berita kemenangen. Jadi Jesaya 52 ayat 7a bayak alu makna ras pengertin si mbelin. Arah ayat enda kita iajuk guna ngukuri kerna pentingna berita si mehuli, arapen ras misinta selaku kalak si tek. Jenari ogen si peduaken enda me si jadi ogen i bas pekan pepituken enda, Matius 5 ayat 9. Konteks ayat enda merupakan bagian daripada khotbah Jesus di atas uruk. Khotbah enda banci ikataken inti dari ajaran Jesus si nuriken prinsip-prinsip kerajaan surga. Jesus la ngajarken tentang hukum ras perentah, tapi pe ngajarken sikap pusuhta si payo ras perbahanen si sue ras sura-sura Tuhan. Khotbah enda ibenaken alu wahyu bahagia i bas bahasa Indonesia, berbahagialah nina. I bas cakap aslina makarioi. e me waluh pernyataan bahagia si menggambarken karakteristik kalak si tuhu-tuhu ipasu-pasu Tuhan. Matius 5 ayat 9 enda sada bagin i bas waluh pernyataan berbahagia enda. E maka masuk kita ku bas analisis ayat, i je lit kata ketuahen i bas cakap Karo. Jadi i bas bahasa Yunanina e mekapken makarioi, si pengertinna bagesen asa terjeng ndatken pasu-pasu. Lebih dalam daripada sekedar mendapatkan berkat, tetapi mengacu pada suatu keadaan kebahagiaan si tuhu-tuhu mbages ras tahan rasa lalap, si rehna arah hubungen si payo ras Dibata. E maka ikataken ketuahen si erbahan perdamen. Kata si erbahan perdamen i jenda merupaken ungkapen si mengacu man kalak si aktif i bas menciptaken perdamen, subuk i bas hubungen pribadi bage pe bas masyarakat. Labo pasif ngaloken perdamen, tapi proaktif i bas membangunsa. Jenari ikataken iakui Dibata me ia anak-anakNa. Sebab mereka akan disebut anak-anak Allah, em terjemahen i bas bahasa Indonesia. Jadi si erbahan perdamen e me ciri khas anak-anak Dibata. Bas paksa kita erbahan perdamen, kita nuduhken karakter tempas Dibata selaku ulu dame si tuhu-tuhu i bas dirinta. Jadi, Matius 5 ayat 9 ngajuk kita gelah jadi si erbahan perdamen, pelaku pendamaian. Enda pendilo si meganjangna, janah jadi pasu-pasu si mbelin man si ngelakokenca. Bas paksa kita nuduhken kegeluhen i bas perdamen ras Dibata ras temanta manusia, kita ngaloken kemalemen ate si tuhu-tuhu dingen kita me saksi kerna keleng ate Dibata man doni enda. Koneksi kedua teks enda, enda nuduhken maka lit misi si seri i bas dua ayat enda, subuk Matius 5 ayat 9, bage pe Jesaya 52 ayat 7a, ngerana kerna pentingna maba berita perdamen ras berita si mehuli. Alu kata si deban, berita perdamaian adalah berita Injil, adalah misi gereja yang penting dan utama. Si peduaken, maba perdamen enda menjadi wajah ntah pe rupa kiniteken si teridah. Kalak si tek ntah pe warga GBKP idilo gelah jadi si erbahan perdamen. I ja pa pe kita, sihindarilah jadi kalak si erbahan perpecahen, peruaten. Dame si nimaksudken i jenda lebih asangken la lit masalah, ntah pe la lit konflik, ntah pe la lit perselisihen. Tapi dame si tuhu-tuhu, e me adi lit i je kinirsadan arih, keharmonisan, ntah pe tetap seiring sejalan aminna pe pelain-lain biak karakter, latar belakang ras si debanna. Lit kesejahteraen i bas hubungen ras Tuhan, bage pe ras teman manusia, bage pe ras dirina sendiri. Ada kesejahteraan, ada keselarasan. Bas konteks enda me kita warga GBKP radu ras kalak si tek si deban, idilo jadi si maba dame, nerusken misi Kristus i bas doni si paksana pecah belah. Si selanjutna, perulihen si mbelin. Erbahan perdamen maba ulih si mbelin la terjeng man dirinta sendiri. E me guna njagai kesehaten mentalta, tapi pe terakap man kalak si deban. I ja banci melala sidahiken dahin e adi ersada arihta, terlebih e me jadi tanda bukti kesaksinta man doni enda. Jadi aplikasi si banci silakoken, si man pandang-pandangen erpalasken Kata Dibata enda, si pertama, tandailah dame si tuhu-tuhu e. Dame si tuhu-tuhu e rehna arah hubungenta si ndeher ras Tuhan. Hanya itu. Pengakun nandangi mbelinna kuasa ras kuasa Tuhan, enda kuasa Tuhan ya, sentabi kami, ras kinilangasupenta nggeluh i darat kuasaNa, i bas kita erdame ras Tuhan, lit sura-suranta guna erbahan perdamen ras kalak si deban. Si peduaken, jadilah si maba perdamen. Daramilah peluang guna mpekena hubungen si ceda i bas jabu, i bas pertemanen, bage pe i bas komunitas. Kita menjadi pelopor, kita menjadi yang memulai mengusahaken tah pe ndarami peluang e. Si selanjutna, berbicaralah dengan lembut. Ya. La kudat bahasa Karona kai, metami ningen, ya, melias ningen, bage me kuakap, ya. Ngeranalah alu melias metami. Biasakenlah ngerana alu bahasa-bahasa si membangun. Terlebih-lebih kita enda gereja. Biasakenlah ngerana alu bahasa-bahasa si mpepalem. Hindari perkataan si ncedai, bage pe si provokatif, sebab kita enda gereja. Si selanjutna, tuduhkenlah kekelengen. Kekelengen e me bahasa universal, ya, mencairken enda, mencairken pusuh si batu-batun, membangun jembaten si retap erkiteken perbedaan, adi kita nuduhken kekelengen. Jenari ertotolah rusur guna perdamen. Pindo Kesah Si Badia guna negu-negu perlangkahta dingen mereken hikmat i bas kita erbahan perdamen. Kesimpulenna, erbahan perdamen e me sada hal si harus silakoken. Erbahan perdamen e me puncak buah kiniteken si patut teridah i bas diri kalak Kristen, terlebih selaku kita warga GBKP, i bas ngelumbaken dewasa ngaloken perbedaan si lit. Erbahan perdamen jadi pendilo si meganjangna man kerina kita i bas kerina dampar geluhta. Kalak si erbahan perdamen e me kalak si nuduhken maka Kristus nggeluh i bas dirina. Tapi kalak si erpenulak guna perdamen, labo manusia si itulakna, tapi Dibata ras tuahna itulakkenna. Perasaan si harus sibangun genduari e me perasaan ate mekuah, bali ras Tuhan Jesus si perkuah ate. Bage pe paken ate perkuah e, jemba kita nggit erbahan perdamen, katawari pe ras i japa pe. Enda si banci sikapken kami, e maka endesken kami ka ngulihi man moderatorta. Bujur. Iya, baik ya. Akap kami isi tulisan ini sangat dalam ya. Teksnya pe memang cukup bagus ya. Ikataken Pendeta Peranti bahwa erbahan perdamen em puncak kiniteken ya. E maka bas kitab Jesaya ndai muncul sada ungkapen, "Seh kal riahna ukur ngidahsa." Jadi memang adi reh kalak maba Berita Si Meriah, maka seh kal riahna ukur natapsa. Persuruhen si ngepari deleng-deleng, maba berita si mehuli, berita perdamen, ya. E maka bereken kami kesempaten si pertama lebe man bandu kam teman-teman serayan, pertua diaken, idah kami pertua Emeritus Sinulingga. E maka pindo kami sada nari, idah kami arah kerina perbapan e uga kam kerina arah nande kami si diberu, ya. Siapa i kam kira-kira si atendu ersura-sura nambahken bahan enda ntah pe nungkun, silakan. Arah si dilaki pe kembali mulihi banci akap kami, silakan. Man banta kerina serayan pertua diaken, silakan. Iya, adi bage akap kami, bereken kami kesempaten man pertua Emeritus Sinulingga. Silakan, Bang. Ya, luar biasa tulisan pendeta enda. Ya, adi bagelah kita kalak Kristen ma meriah nari siakap, aman kelewet. Bage, ya, erbahan perdamen. Situhuna si nomor sada kal, adi menurut aku pribadi, harus berdamai lebe ras Tuhan. Ras berdamai dengan diri sendiri. Makana kita banci erdame ras sesama. Luar biasa. Iargai Tuhan kita si maba dame. Aku kubayangken nina Tuhan, "Adi kam si maba dame, kam anak-anakku." Wih, anak Tuhan kap kita e, turang senina. Terus nina i bas ogen pe, kita pembawa berita si meriah, meriah ukurta adi kita maba dame. Aku adi si ingetlah firman Tuhan, kuakap meriah kal siakap bagi ndai bahanta harus erpemeteh nina. Umpamana si inget, Kai nina firman Tuhan? Erpemeteh kita, kuakap aman kita. Bagi umpamana Matius 5 ayat 44. Adi musuhndu pe harus itotokenndu. E maka kam gelarna anak Tuhan, berarti la lit musuhta, musuhta pe sitotoken. Siingat ka firman Tuhan sada Johanes 4 ayat 20. Nindu keleng atendu Tuhan, padahal segat atendu seninandu si idahndu. Perbual ka kam e, nina Tuhan. E maka kata Dibata e luar biasa. Ingat ka kai nina Tuhan. Sada Johanes 3 ayat 15. Kalau engkau masih membenci saudaramu, engkau pembunuh. Kalak si bage la banci dat kerajaan sorga, la banci masuk sorga. Siingat ka firman Tuhan Matius 6 ayat 14, 15. Jikalau engkau tidak mengampuni kesalahan orang, Bapamu juga tidak mengampuni kesalahanmu. Tidak ada tawar-menawar, harus aku membawa damai. Aku harus mengampuni orang. Aku tidak ada musuhku. Ya, aku sekarang anak Tuhan, pembawa berita si meriah. Meriah ukurku. Em si sada bagi ogenta ndai meriah kin ngikut Tuhan e. Lanai lit jungut-jungut. Katawari pe meriah, tulisan pendeta ndai, sukacita ketuahan e labo songsong. Katawari pe meriah siakap. Situasi la bagi ukur pe meriah siakap. E banci perban Kesah si erkuasa bas kita. E makana Paulus usur pe katakenna dalam penjara pe, Pilipi 4 ayat 4, meriahlah ukurndu katawari pe, perban persadanndu ras Tuhan. Adi hubungenta indah ras Tuhan, aku usur kukatakan. Tidak mungkin kukatakan aku mempunyai hubungan yang indah dengan Tuhan, kalau dengan sesama tidak indah. Bohong. Bohong e. Bukti kita mempunyai hubungan indah dengan Tuhan, pasti dengan sesama indah. Kalak la indah ras kita, silakan, tapi kita indah. Kai pe nin kalak, kembali untuk hormat kemuliaan nama-Mu, Tuhan. E makana cocok nge ketulisan pendeta e. Ketuahan e, bahagia e, labo songsong turang senina. Adi bagi ukur, meriah. La bagi ukur, la meriah lang. E makana cocok kal kai nina firman Tuhan. Ngataken bujurlah kam si kugapana pe. Meriahlah meriah ngataken bujur. Sebab e si ngena ate Tuhan. Bujur Tuhan masu-masu kita. Iya, baik. Op, silakan. Banci denga tambahi senari. Iya. Aku berpikir begini, Pendeta. Kita selalu membicarakan perdamaian. Tentu kenapa kita membicarakan perdamaian, berarti ada konflik. Kenapa ada konflik? Berarti ada yang salah yang dijalankan di gereja ataupun di perpulungen. Penungkunen kami bagenda, Pendeta. Ketika kita melihat dan menafsirkan perjalanan perpulungen yang salah, bagaimana sikap kita sebagai pelayan? Jadi maksud saya, Pendeta, jangan perdamaiannya kita bicarakan dulu, tapi kita lihatlah akar permasalahan di gereja itu, sehingga kita sebagai pelayan bisa kita mengajak, mengajari jemaat itu berjalan di jalur yang benar. Sebab megati bagenda, bias Rabu si enggo lewat da kam lit sekalak pernandenta, janari ya. Ikatakenna agak apa ka bahasana, megati kuidah pertua diaken enda erbancar soal bas gereja enda nina. Berarti aku pernah ikut musrenbang bas kantor kepala desa, Pendeta. Anggaran pertama yang harus digunakan anggaran desa itu kepada SDM, bagian SDM-nya. Jadi enda me iakap kami penting. Maksud penungkunen kami jenda, apakah kita harus berbicara bagaimana yang benar, sesuai dengan firman Tuhan? Megati bagenda, Pendeta. Enggo pe sieteh mon-mon la payo, kita sebagai pelayan, la kita pang ngatakenca si payo e. Gua nge enda kira-kira, Pendeta. Bagaimana ini sebenarnya yang baik kita berbicara di dalam gereja, atas litna persoalan. Bujur, Pendeta. Iya, baik ya. Dua pertuata enggo mereken tanggapen, ya. Tapi lit sada kap kami pertanyaan arah pertuata Diskinari, ya. Si memang mungkin juga, ya, terjadi melala i bas wilayah pelayanenta. Kita tahu itu salah, tapi sipediat. La kita pang, ya, enda uga nge enda. Toh ini juga akan membawa konflik di kemudian hari, ya. Baik, e maka bereken kami man agi kami lebe, sope kari kita masuk ku bas pendeta, atau kita langsung buka dua, Dek? Langsung saja buka dua, ya. Baik, e maka untuk sesi si peduaken ibereken kami man panditata, ya. Ya, sada pendetata, Pendeta John Terkelin arah Setia Budi. E maka sada nari Pendeta Pandia, ya. Pendeta pensiun, silakan man kam lebe agi kami Pendeta. Oh ya. Kam lebe nina bengkila. Arah Pendeta Pandia, silakan senior lebe nina. Bujur, bujur. Sada penungkunen kami, teks enda sada ngenca man ogen. Sedangkan hari pertama sampai keenam, lit ogen, lit khotbah. Kai nge alasan, dat ndunge informasi bas PPWG gua maka la lit ogen, langsung khotbah. Ai pertama penungkunen. Si peduaken, adi ipahami kami urut demi urut setiap wari, maka pelaksanaan perdamaian enggo lit i bas hari ketiga menyelesaikan perjengilan. Bage pe enggo lit i bas wari keempat menciptakan jadi teman, jadi teman. Alu bage, pikiren kami, wari kepepituken enda lanai masalah proses perdamaian man turinken, tapi ulih perdamaian. Em kira-kira. Lanai proses perdamaian man sehkenken, tapi hasil orang yang telah berdamai. Adi Matius ipakena kata ketuahen. Perlu ko kap itambahindu kari pemahamen ketuahen e. Adi bas kalak Karo sangap nggeluh. Sangap nggeluh, sehat, lit anak dilaki diberu, mejile pencarin. Pemahamen kalak Karo sangap nggeluh. Jadi akap kami sangap bahasa Karo, ketuahen bahasa Indonesia bage. Enda si peduaken. E maka itambahi kami ulihna, ulih perdamaian. Mazmur 133. Oh, alangkah indahnya jikalau saudara-bersaudara sehati sepikir. Sehati sepikir tentu suasana damai. Em akap kami sebagai masukan, bujur. Iya, baik. E maka man penungkun si peduaken atau si pemberi penanggap yang kedua, silakan man agi kami Pendeta John Terkelin. Bujur, Bang. Jadi, bas bahanta secara khusus, berngi si pepituken enda erbahan perdamen, adi kami ngidahsa enda merupakan sebuah goal Pekan Penatalayanen tahun enda. Sebab bas Pekan Penatalayanenta, mulai wari pertama terus wari ku seterusna, i je intina igemaken uga gelah yang jauh menjadi dekat. Ya, si ndauh semakin dekat. Alu erbage-bage cara erpalasken Pustaka Si Badia, si menelisik terus ku bas pusuh pribadi-pribadinta sebagai manusia. Secara teori, akap kami enggo menda melala kal isina. Tapi si jadi persoalen rusur man banta, teori e la ia nusur ku bas dirinta enda kerina. Hanya ngadi ia bas kerahungta, takal ku kerahung. Jadi, pemahamenta hanya sebatas logika. E maka terampil kita nuriken kata Dibata, tetapi ketika kita untuk melakukan sada Sada jengkal pe labo kita nggit bergeser arah prinsipta manusia. E maka la turah perdamen. Alu bage i bas wari terakhir enda, dekam ipandu gerejanta enda secara meditasi, asa bancina kari banci bage siban, lang lit kang deba perpulungenta, ras-ras ia kerina sada runggun, pulung je kerina, mungkin kurang memungkinken kang kari si bage. Tapi uga kari si pasna bas perpulungenta kerina bage si lakoken. E maka sikataken i bas Matius 5 ayat 9 enda, ketuahen kal kalak si maba dame nina. Sebab iakui Dibata ia jadi anak-anakNa. Asal kalimat si e saja si inget, kuakap enggo banci kita mulih bagelah. Asal si inget, akui Dibata aku anakNa, berarti aku harus maba dame. E maka sada nari la pelah kupegedang kal. Penyebab perpecahen secara singkat turiken kami bagenda. Seh ku inti, penyebab perpecahen yang pertama adalah kita ndauh i bas Tuhan nari. Banci nge ndeher kita ku bas gereja, bas gereja kita, tapi ketika kita memiliki perasaan yang jauh dari Tuhan, itu adalah penyebab perpecahan. Si peturah tinggi, meganjang egota, ya, tinggi hati. Piah dungna kita pergelut. Sipat si e saja si buang, enggo aman e bagelah. E maka si peduaken, penyebab perdamaian. Penyebab perdamaian adalah rembak ras Dibata. Sebab ndube pe sanga Adam ras Hawa ndabuh ku bas dosa, perban ndauh ia ras Dibata maka enggo turah perpecahen. Si mbakna Dibata, ia pe mis rubati. Asal ndeher kita ras Dibata, enggo pasti turah perdamaian. Adi rembak ras Dibata, dem kita kerina alu keleng ate. Jadi enda secara singkat singetken kami man banta gelah firman Tuhan si seh man banta tiap wari sada minggu enda, labo ah ndai berlaku man kalak, kita ngatakensa, kalak ndalankensa, labo bage. Tapi kita menjadi pelaku, kita bage pedang bermata dua nge Pustaka Si Badia enda. Man kalak pe ntelap ia, man banta pe ntelap. E maka intina ku pusuhta, asal nggit kita mengalah, enggo me dung kerina. Masalahna, la kita nggit maun-maun mengalah. Enda kuakap perlu silumbaken, gelah banci i bas pekan penatalayanen berngi si pepituken seh pendungina kerina, kita tampil menjadi manusia yang lebih baru lagi. Si male enggo lepas, si mbaru nandangi reh, e maka si mbaru elah si pesikap. Bujur. Iya, baik ya. Enggo kuh ya. Dua pertuata, dua panditata enggo mereken tanggapen ya. Tapi garis bawahi kami sada penungkunen arah pertuata di sekinari, enggo sieteh e la payo. Tapi sisinikken gelah ula rubat, ya. Eda uga gia kari hasilna, ya. E maka penungkunen pendetata Pandia ndai, uga makana bas berngi si pepituken enda, dua ngenca invokasio, e maka ogen, ya. Enda uga nge enda, langsung ku ia ku bas khotbah, ya. E maka isungkunna ndai emkap masalah ulih perdamen, ya. Ula nari min kita ncakapken proses, tapi lit min ulihna, ya. E maka tanggapen Pendeta John Terkelin justru memang berngi pepituken itu adalah goal, ya. Bahwa kita mbaba perdamen, kita mengkemasnya itu di hari yang ketujuh. E maka penyebab utama daripada perpecahan itu biasanya erkiteken kita ndauh i bas Tuhan, ya. E maka ndesen kami man narasumberta, silakan. Moderator, bage pe bujur man kam kerina si menanggapi i bas materi si sehken kami, sangat luar biasa masuken-masukenndu, enda ngatakenca bahwa sura-sura teks enda situhuna enggo seh man banta. Penting nge siakap e maka sirespon. Karena memang terjadi i bas kegeluhenta ras e si hadapi kita setiap hari. Jadi, si pertama lebe itanggapi kami i bas kekelengen kami Pertua Emeritus Sinulingga mergana, bas Padang nari, damai itu dimulai dengan perdamaian dengan Tuhan. Tepat, benar sekali. Sebab kita la ngasup erbahan perdamen ras ise pe, bahkan dengan diri kita sendiri tanpa kekuatan pendamaian dari Tuhan, Dibata e kap si reh. E maka ngatakenca kalak Kristen lenga erdame ras Dibata, situhuna jangan-jangan kekristenan kita perlu dipertanyakan, me bage. Sebab pada saat kita mengaku saya percaya, tek aku nandangi Dibata, ngatakenca enggo kap sialoken perdamaian i bas Dibata nari. Jadi lanai lit alasan i bas kita tidak mau berdamai dengan orang lain. Sebab perdamaian si ibereken Dibata man banta i bas perkuah ate. Kembali kita ku bas konsep perkuah ate enda ndai. Labo kita si mehuli maka Dibata nggit teman ras kita. Labo lit kai pe si bahan kita maka nggit Dibata ngalemi kita. Ban mekuah atena, la kepe kita berdaya adi kita sirang ras Tuhan, si musuhen ras Ia. Jadi, payo akap kami bahwa kita enda harus ngelakoken perdamaian enda sebab enggo sialoken i bas Dibata nari. Kalak si erdame pasti meriah ukurna katawari pe. Engkai? Karena dia tidak terikat lagi dengan suatu beban apapun. E maka perdamaian enda, baik dari sudut pandang Dibata, bage pe bas sudut pandangta, harusna lit sada si jadi pengakunta ras-ras bahwa perdamaian itu bukan untungnya kepada orang lain, tetapi perdamaian itu pertama-tama sekali adalah untungnya bagi kita. Adi lit quotes pernah iinget kami bagenda nina, "Marah itu adalah hukuman yang kita berikan kepada diri kita sendiri terhadap kesalahan orang lain. Tetapi pengampunan adalah hadiah yang kita berikan kepada diri kita oleh kesalahan orang lain." Jadi ngerana kita kerna dame, situhuna dari sudut pandang Dibata pe enda mereken ngaruh nge enda man banta. Jadi enda me akap kami tambahen ndai bas Pertua Sinulingga, ikataken kami bujur bage pe lit ndai penungkunen i bas Bapa Yudiski nari, ya. Kita selalu berbicara tentang damai, tetapi kenapa masih ada konflik? Nah, adi ngerana kita kerna konflik enda, kita la banci reh i bas sudut pandang si negatif. Konflik itu netral, kita erbahanca e positif ntah jadi negatif. Engkai maka lit konflik? Konflik enda ertina ketidaksesuaian, belum selaras, lenga cocok, la cocok, e konflik kerina e. Tapi adi pendekatenta positif, engkai maka lit konflik? Sebab lit sura-suraku, lit ka sura-surandu. Lenga sendalanen me bage ia. Uga maka sendalanen, maka lit si gelarna resolusi konflik ataupun jalan tengah me bage ia. Jadi engkai maka lit konflik? Ya, karena kita diciptakan Tuhan memang dengan ide. Alu nina kin i bas Kejadin 1, alu kai nina? Diberikan akal dan pikiran. Me bage Kejadian 2, ya. Dilengkapi dengan itu. Jadi pikiranku lit, pikiranndu lit. Tapi di dalam gereja pikiran siapa yang harus berjalan? Ini harus selalu menjadi perenungan kita. Adi reh ninta sada pihak, pikirankulah yang harus berjalan karena aku yang tahu. Reh ka si sembelah nari ngatakenca, ukurku e si harus erdalan erkiteken aku paham. Sementara gereja itu ada di dunia, tapi lahirnya, datangnya bukan dari dunia. Maka kehendak Tuhanlah. Uga erbahanca kehendak Dibata enda sendalanen ras kehendakta, em dahinta selaku serayan Tuhan, bage me kuakap. Maka i jenda berbicara kerna erbahan perdamen, perlu kang kita enda mengesampingkan keakunta. Adi enggo latih kal kita berdebat bas sidang runggun e, ambil waktu berdiam sajalah dulu, e maka ertoto. Gua ka kin kari nina Dibata, bage me sidalanken, me bage ia. Iakap kami adi bagelah pendekatenta nandangi konflik, maka konflik itu akan menjadi satu momentum yang membangun. Tapi adi pendekatenta nandangi konflik itu adalah negatif, asal lit, katakenlah, pendapat kalak la seri ras kita siakap adalah penolakan, itu adalah respon yang salah terhadap konflik. Ya. Adi Mbiring ningku reh nindu megara, labo ngatakenca kita enda rubat, tetapi lenga sendalanen. Kira-kira uga sibahan maka sendalanen? Bagelah carata melihat konflik. Tetapi kalau pendekatan kita negatif, lit si la sesuai ras kita, mis kita nembeh, mis kita meja, mis kita bosan, berarti itu ada yang salah dengan cara kita melihat konflik. Tapi min lit memang konflik enda si memancing amarah dan emosi. Enda pe harus sibedaken. Konflik tidak selalu sama dengan marah. Konflik tidak selalu sama dengan bermusuhan. Me bage, maka e harus beluh kita mbedakensa. Jadina idah kami i jenda ndai penungkunen Bapa di Skinari, bagaimana sikap kita sebagai seorang pelayan, bagaimana kita melihat akar persoalan itu. Banyak sekali anggaran dari gereja yang disasarkan untuk pembangunan SDM. Karena memang gereja adalah fungsinya untuk memanusiakan manusia. Salah satu fungsi gereja. Sebab erkiteken dosa, lanai kita bagi manusia seutuhnya, me bage. Maka situhuna fungsi gereja yaitu, apakah kita bicara soal anggaran yang difokuskan untuk pengembangan manusianya atau program-program pelayanan gelah teh jelma si nterem e kerna keleng ate, atau dari profil kita sebagai pelayan, uga gelah gejapken kalak lit dame si ipancarken kita bas dirinta nari. Bagaimana dengan pelayan si la pang nuriken, mandang kalak si lepak? Wah, ini memang mungkin jadi pergumulenta kerina me bage. Kuakap erkiteken rusur igaungken, "Ula kam bas tubi nai," bage ia. Ya, bas tubi pe lo min dalih, tapi pentar, me bage. Ola kari kita bas tubi enggo jadi sasaren. E maka kuinget marenda kami Klasis Kabanjahe denga lit pendeta emeritus S.N. Bukit rusur katakenna bage. E maka kuinget karena setiap sermon pasti belaskenna. Kita selaku serayan Tuhan, harus ka siangka uga ngaluni kalak si la mesui. Ia mesera nge. Lenga si kuit pe enggo nderkuh. Tapi enda kepeken ia ngerana soal teknik, soal hikmat. Uga sekalak serayan Tuhan banci mendekati persoalen enda la tergesa-gesa. Ya. Ada persoalan yang akan selesai dengan waktu, ada persoalan yang perlu kita mediasi ntah pe sitengahi, lit persoalen si la harus kita i je nengahisa, tapi kita mendorong orang lain yang mungkin bisa di situ cakapna masin, cakapna tengteng, berek ngerana man bana. Kuakap, enda kami makana kami PPWG selalu berpikir tentang program-program supaya kita bisa memanajemen konflik. 2025 kap kami enda kari lit. Sebab enda salah sada soft skill yang harus juga kita miliki selaku serayan Tuhan. La memang gampang enda berbicara tentang konflik. Bage me kap kami, Pak. E maka i bas Bapa Pendeta Pandia mergana, bujur, kami labo dat kami kel engkai maka dua ngenca ayatna, tetapi kemudian kami pahami ketika idah kami model liturgina i bas berngi si pepituken e, janah enggo senaken kami pe bas bagian pengantar enda, penekanannya adalah di alur ibadah. Uga kita, bagi nina Pendeta Ginting ndai, ini menjadi goals atau ini menjadi sasaran. Maka ning kami, istilah kami ini menjadi puncak, gitu. Pemetehna secara kognisi enggo sialoken dari ayat-ayat dari hari 1 sampai hari 6. Tetapi di hari 7, uga kita menginternalisasi, tapi memasukkan e ke dalam alam perasaan kita. E maka lit telu nina ortodoksi, pengajaren, ortopraksis, perbahanen, ras ortopati nina i bas pengajaren si genduari. Bahwa ada perasaan yang harus sejalan dengan pemeteh ras perbahanen si lakoken kita. E maka alur ibadah meditasi enda, akap kami enda penting guna iaturken i bas runggun-runggunta. Adi ogendu, ntah enggo ogendu, oge kami pe i bas liturgi enda adi banci ruangenna ya agak lebih luas. Ada lilin, ya, lit piga-piga lilin tah 15 kap kami isikapken. Jenari mungkin ruangan juga boleh diredupkan, adi lit musik silahkan pakai alat musik. Dan semua dipersiapkan, e maka labo ka banci ka bagi si gelgel e, jumpa litna bage ia, gelah kai, gelah masuk perasaan itu. Erbahan perdamen e dungna la sekedar si eteh, la sekedar si ban-ban, tetapi sudah menjadi dorongan dari dalam, penting e. Harus, adi la gundari terlambat untuk hari esok. Bage me iakap kami, Pa, tapi langsung ke arah PPWG pusat kami lenga ndat pengelayasi bage ia. E maka bagaimana hasilnya orang berdamai, enda enggo turikenndu i bas Mazmur 133, enda pe mungkin banci jadi referensi. Adi kerna bagaimana konsep berdamai, kami la sejauh e, sebab bagi ning kami ndai, ini adalah tambahan, karena di hari yang ketujuh kita lebih ku bas bagaimana memasukkan erbahan perdamen enda sebagai bagian dari perasaan kekristenan kita yang mendorong kita untuk melakukan. Jenari tanggapen ndai bas Pendeta Ginting, ini adalah goal ya, terima kasih Pendeta untuk penekanannya. Kita harus tampil nuriken perdamen. Kadang-kadang kita masih dikalahkan oleh kemanusiaan kita, dan itulah fungsinya Pekan Penatalayanen enda, gelah sitatalayanken mana perasaan kemanusiaan yang harus kita bawa dan bagaimana perasaan keimanan yang harus kita tonjolkan. Enda si idah kami. Jenari mau mengalah nina ndai pendetanta enda, ya, adalah bagian dari erbahan perdamen. Jadi enda me iakap kami si banci simpulken kami bas kesempaten enda, bujur man banta kerina. Iya, bujur man bandu kam bagi kami Pendeta Peranti, e maka genduari bengket kita ku bas mau-mau arah klasis.